Hola, ¿qué tal, chicas y chicos? Bienvenidos a un nuevo vídeo del día de hoy, lunes 25 de mayo, en el que vamos a ver la tarea de lengua. Bien, para la tarea de lengua de hoy nos vamos a ir a la parte de competencia lectora, ¿ok? La parte de competencia lectora que es marcada en nuestro libro con esas paginitas con el borde verde así un poquito más claro, ¿vale? Y en concreto nos vamos a ir a la página 63 y la página 64 donde viene una lectura y esto se corresponde con la tarea número 21, ¿vale? Bien, bueno, lo que tenéis que hacer es leeros esa página 63 y 64, ¿vale? Entender bien lo que leéis, o sea, si no me estoy enterando bien, pues yo sigo releyendo las veces que sean necesarias, ¿vale? Y luego vamos a contestar tres preguntas, tres actividades relacionadas con el contenido del cuento, ¿vale? Para ver si lo hemos entendido o no lo hemos entendido. La lectura individual, pero yo una primera parte sí quería hacerla como se ven por ayudar un poco para analizaros y vamos a proceder entonces a la lectura. Nos dice el cuento que se titula Yo aquí solo soy el perro, ¿vale? Dice así: los días se vuelven cada vez más cortos y fuera hace un frío intenso. Missy se pasa el tiempo durmiendo en su sitio, sobre el radiador. Si se baja, ronronea y no saca las uñas. Me gusta el invierno, porque mi pelo es espeso y cálido como el de una oveja. Aunque no nieva, hace mucho frío. El estanque de los patos se ha helado. Solamente queda un agujero en el centro donde se concentran centenares de patos que graznan suavemente. Siempre que salimos de casa, los tres van muy abrigados. La pequeña, con su mejilla roja, parece una princesa. Domina también el caminar a dos pies, que a sus padres les resulta difícil seguirla. Solo yo soy suficientemente rápido para, si hace falta, sujetarla por las manos. Entonces ella se detiene y Friedberg me elogia en voz alta y me regala una galleta. Aquel día era domingo. Habíamos estado caminando un buen rato. Con todo lo que conlleva un paseo de domingo por la tarde, traer los palos, hacer carreras y alborotar con la pequeña. Empezaba a ocultarse el sol cuando llegamos al estanque de los patos. La pequeña se adelantó corriendo y yo tras ella. Emily y Pfeffer iban despacio, cogidos de la mano, hablando. La pequeña vio a los patos, lanzó un grito y echó a correr por el estanque helado. Era veloz como un rayo, imposible de detener. Algunas aves levantaron el vuelo. La pequeña lanzaba gritos de alegría y corría, cada vez más deprisa, directamente hacia el agujero. Ladré y salí disparado. Tendría que obligarla a parar. Era cuestión de segundos. Y a partir de aquí dice el libro: interrumpe la lectura, elige un dibujo y di qué crees que pasará. Es decir, cuando veamos esta parte nos vamos a paralizar un momento, luego a continuación veremos cómo se desenvuelve la cosa, pero nos plantean dos imágenes. Fijar, a ver, cada uno y cada una pensad que puede que pase. Que el perro llegue a tiempo y detenga a la niña por el pie, y la niña caiga y no llega al agujero de los patos, donde estaban los patos. Que la niña se haya caído por el agujero que había en el lago todavía sin congelar, ¿vale? Bueno, vosotros lo planteáis o imagináis qué es lo que puede pasar y a continuación, pues, evidentemente, en la página siguiente seguiremos leyendo, la página 64, y de aquí ya sabremos qué es lo que ha pasado, ¿vale? No me voy a detener a leer esta parte para no desvelar el final. Lo hacéis vosotros después de hacer la prueba de elegir una de las dos imágenes y luego cuando terminéis de si habéis acertado o si no habéis acertado. ¿Ok? Es una especie de pequeño juego que nos propone. Bien, y ya entonces una vez que tengamos clara la lectura y las cosas que acontecen en ella, pues vamos a hacer la actividad. La actividad que vamos a hacer son prácticamente casi todas las impares que vienen aquí. Así vamos a hacer la 1, la 3 y la número 5. ¿Vale? En la número 1 me dice que elijamos y copiemos la opción correcta. Me dice en qué época del año transcurre la historia. Seamos todos atentos, ya lo sabemos, ¿vale? En primavera, en verano, en otoño y en invierno. Qué días de la semana era, si era lunes, miércoles, viernes o domingo. Sabe la lectura claramente. En qué momento del día sucedió la historia, si por la mañana, mediodía, por la tarde, por la noche, ¿vale?
y cuando dejó siempre dormir a Antonio en su dormitorio, que si fue el día siguiente, esa misma noche, de madrugada, que no lo dejaba nunca, ¿vale? Bien, solamente vamos a contestar a estas cuatro, ¿vale? Porque luego aquí nos propone que escribamos algunos detalles del texto que se refieren a esos momentos, pero no vamos a entrar en detalle. Simplemente respondéis y ya está, ¿vale? Lo que quiero es que hayáis entendido la esencia de la lectura, del cuento, y que sepáis contestar a estas cuatro sencillísimas preguntas. Bueno, aquí si queréis un poco a modo de juego, probar a descubrir o elegir cuál puede ser el país donde suceda esta acción, tirar un poquito de las pistas que nos dan los nombres y eso, ¿vale? Pero bueno, que no la vamos a hacer, la propongo como un juego particular que queráis vosotros hacer, ¿vale? Jugar un poco a ver en qué país podría haber sucedido esta actividad, ¿vale? La que sí vamos a hacer es la actividad número 3, donde nuevamente hay una serie de preguntas acerca de el cuento, ¿vale? De lo que trataba, dice qué personas aparecen en el cuento, quién es Missy, por qué lo sabe, a quién llaman en el texto la pequeña, qué le gusta hacer, quién es el protagonista del cuento, ¿vale? Cuando ya tengáis una visión global, completa del cuento que habéis leído, pues veréis que estas preguntas son también muy sencillas de contestar. Y luego ya por último, bueno, dice que busquemos información sobre los pastores alemanes y que contestemos, ¿vale? Habla de los pastores alemanes, pues porque evidentemente está muy relacionado con el texto que hemos leído, ¿vale? Y entonces, pues sí que está bien, porque además de ahora que si tenéis un poquito más a mano, pues el tema de la conexión a internet, estas cosas, pues por ahí echar mano cualquier enciclopedia que tengáis, incluso desde el móvil, sabéis que podemos hacer en un momento una página como Wikipedia o otras muchas, en este caso que hablan sobre los animales, y pues os informáis un poquito sobre los pastores alemanes, conocéis así sus características principales y vamos a contestar a estas preguntas aquí, ¿vale? Que dice cómo son físicamente esos perros, ¿vale? Cómo tienen el pelaje, ¿vale? Cómo es su carácter, si son dóciles, si son agresivos, si son, ¿vale? Y qué tareas suelen desempeñar estos perros de esa raza, es decir, para que lo suelen usar las personas y para el campo, como sabéis, tenemos que si los perros bodegueros, perros que llevamos de caza, o como galgos, ¿no? Pues, en fin, cada perro, cada raza de perro, las personas las hemos ido utilizando en base a que nos ayuden a una serie de tareas, ¿vale? Pues, bueno, cuando busquéis información sobre el pastor alemán, también conoceréis cuál es su función, ¿vale? Y ya está. En la parte azul nos dice que expliquemos si esas características se corresponden con las de Antonio. Es decir, cuando busquéis más o menos cómo son físicamente, cómo es su carácter, para qué suelen desempeñar ellos funciones que nos ayuden a los humanos y eso, pues ver si se corresponde lo que sería un perro pastor alemán de verdad con Antón, que es el perro protagonista de este cuento, ¿no? Bueno, pues simplemente esta es la actividad para el día de hoy planteada, ¿vale? Para la asignatura de lengua. Y yo sin más aquí me despido, porque para que vamos a alargar más este vídeo de hoy, me despido invitando a que veáis el próximo vídeo, que será el de mañana, martes 26, y en que entonces lo que vamos a hacer es ver las tareas de matemáticas que tenemos para el día de hoy, ¿vale? Bueno, pues chicos, chicas, chao, chao.